Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Tam sim no kuv yuav los qhia nej khwv ib qho nyiaj saum YouTube no, saum xov tooj no na, thiab peb cov tsis mus ua zog na, nyob tsev na, ces tsis muaj nyiaj siv ces peb kuj los ua saum lub xov tooj no los kuj yeej tau thiab na. Ib hnub ces kuj tau li 300 txheeb thiab na cov phooj ywg na. Tus twg nyiam ua thiab ho sau ntawv rau kuv lossis hu xov tooj rau kuv na, kuv qhia nej ua. Yog tus twg twb paub lawm no ces kuj tsis ua li cas na yom. Ces ua ntej peb yuav mus ntawm no ces peb yuav mus rau ntawm tus link no no. Ib pliag kuv mam li qhia nej sau tseb ntawm tus link no mus rau lwm tus thiab na. Ces ua ntej nej mus nias rau ntawm no na yom, ntawm tus link no. Saib zoo zoo na. No na, nej mus rau ntawm tus link no. Ces nws yuav tawm li no tuaj. Ces nej nias rau ntawm qhov no na. Ces nws yuav tawm qhov no tuaj na. Mus rau ntawm qhov vui lòng sử dụng các chữ cái no na. Ces nej yuav mus sau qhov no mas tạo tài khoản, nej yuav sau yus, yus nyiam sau li cas tau, yus saib yus lub npe li cas ces sau li ntawd. Kuv ces qhov no kuv sau na, Lý A Sử no. Lý A Sử 123 na. Qhov no yus nyiam sau li cas los tau na, phooj ywg na. 123. Qhov nram qab no los kuj ib yam na, qhov nram qab no na. Ua lawm nyog mật khẩu đăng nhập Lý A Sử no thiab. 123. No kuj ib yam os. No peb kuj sau rov qab los ib yam yom. Lý A Sử 123 thiab. Ces mus rau nram qab zog thiab na. Nram qab zog no thiab os. Vui lòng nhập mật khẩu giao dịch os qhov no. Ces nej sau 123 los tau, ho nej sau tej tus kom lawv txhob nco thiab na. 123, 123 li ntawd lossis 569, 569 kuj tau na. Ces nej mus nias rau qab nram, vui lòng nhập mã xác nhận giao dịch no thiab. No na, yuav tshwm qhov 3658 no na, 3658 no. Nej muab nias rau ntawm qhov vui lòng nhập mã xác nhận na, mas ib pliag nej yuav nco ntsoov tus no. Tus 3658 no nej nco ntsoov, thaum nej mus hauv nej yuav siv tus no qheb thiaj tau na. Yuav muab nias rau qhov no. 3658. Li no. Ces nej mus nias rau qhov đăng ký luôn no na. Ces tos me me na. Qhov no ces nws tsis tab tom khiav li no. Ib zaug lawv thaij ib tug na, yog tias nej ua tsis tau mas nws rov qab tshwm dua ib tug thiab. Ces nej kuv nyiam tus tom no nej nco ntsoov na. Mã giao dịch mas nco ntsoov na. 3593, đăng ký luôn, nias qhov đăng ký luôn na. Li no ces yog no nej nkag tau mus hauv qhov duab laij ntawd no yom. Ces yog no tau lawm. Yog tau ces nej mus nias rau nram qab no na. Nram qab ntawm qhov lawv hais viết no na. Nias rau ntawm no na. Ntawm qhov viết no na. Nws rau qhov no, ces nws yuav tawm tuaj na, yuav tawm cov duab. Qhov no nej mus nias rau qhov nhiệm vụ no thiab na. Nhiệm vụ no tas mas nws yuav tawm, yuav nias rau qhov 569 no nws thiaj tawm cov no tuaj yom. Ces nias rau qhov bỏ qua na. Nias qhov bỏ qua tas mas muaj qhov gửi đi nyob sab tod na. Qhov gửi nyob tom Facebook na, yog tias tshwm li no tuaj ces nej nias mus ntawm qhov gửi đi ces yuav pom cov duab na. Nias qhov bỏ qua na. Ces nej ho mus nias rau ntawm qhov gửi đi na, pom tus duab no tuaj ces nej like rau na. Ho yog tsis pom qhov like ces nws tsis ua cas na, nws yeej tsis tau nyiaj huv si os. Koj nias ib teg ploj ib tug lawm, ib teg ploj ib tug, ib hnub no tuam txhab lawv muab plaub tus duab rau yus like xwb os. Yog thaum koj mus tau qeb ib lawm, thaum ntawd ib tug duab no lawv muab 53 txheeb na. Plaub tus duab lawv muab 53 txheeb rau yus like lawm. Nias tom qhov gửi đi no ces yeej pawv ib tug lawm. Koj nias tom pawv ib tug lawm li na. Nyob tam sim no ces tag lawm os. Tshuav ib tug no xwb os. Ces ib yam no ces rov qab los nram qhov nram no na. Ces nej mus saib tau nej qhov nyiaj hnub no na, 15 nghìn no na yom. Thu nhập no hôm nay no na yom. Ces nej yuav xav cia mus sao chép rau nej phooj ywg nrog nej ua ces nej mus ntawm qhov sao chép tus link no na. Ces nej gửi rau nej cov phooj ywg os. No na, sao chép na, sao chép liên kết no na yom. Nej sao chép qhov no ces nej gửi mus rau nej cov phooj ywg tus twg xav ua no ces ua like na. Cov nyiaj hnub no yus ua na, cov no na, 20 txheeb yom, plaub tus duab na. Ces peb los ua rau hauv lub điện thoại no ces ua me me li no xwb kuj yooj yooj yim xwb os tsoom phooj ywg na. Nej twg nyiam ua thiab paub lawm no ces nej ua, ho yog tus tsis paub los hu maiv noog kuv na. Ua tau zoo heev na, ua tau yus rho tau nyiaj siv tam sim na. Nws tsis zoo li lwm tej lub yus ua, lub no yus ua dawb xwb os. Ua dawb xwb yeej tsis poob ib txheeb nyiaj li na. Yog tus twg xav ua no ces sau ntawv noog kuv tau os cov phooj ywg na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Sau ntawv rau kuv tom Messenger los tau, hu rau tod, hu rau kuv tus xuv xov tooj los yeej tau ib yam na. Yog hu rau kuv lub Facebook no los yeej tau ib yam yom. Ces los ntsib nej li no na cov phooj ywg sawv daws, tus twg nyiam ua no ces txhob siab deb hu rau kuv peb sib cog ua na, nws ua dawb xwb tsis poob nyiaj dab tsi na. Qhov no ces nej sau chép tus link no, yog nej xav kom nej cov phooj ywg ua ces nej sau chép tus link no nej gửi mus ces ib yam li tuam txhab lawv thiaj paub tias lawv yog koj tus qhua no na yom. Ces li no na cov phooj ywg na, nej nyiam qhov nhiệm vụ no ces yeej tawm na. Ces los ntsib nej li no.